Apa? Lah ngomong sama dia jadi punya penyakit 3 huruf. Oh, ABC. Iya, enak. Kagak ngerti lu caranya. TBC bukan ABC. Nih ngomong sama orang budek mah. Dari sore. Gua begitu langsung aja ke belakang. Naik panggung. Itu akur. Lah iya di. Goblok. Lalu tahu di. Lah iya kan biar tahu setelahnya. Udah kayak robot bahasanya ya. Begidik-begidik. Untung gua begidik ke sana di. Ya lu begidik-begidik. Siapa itu di? Bini gua lot. Yang mana? Bini. Yang itu gua mah. Bini, yang mana bini gua. Siapa itu? Ini. Yang mau gono? Bini. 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 Bini? Iya. Bu. Orang juga dia. Sepotong. Nya atasnya masih anu, masih lembek. Masih ada aja orang yang begini. Udah habis ini gue terakhir. Udah nggak nemuin lagi banci. Iya kalau kita pikir ya. Susah ya orang nyari duit. Belum ada pembersihan orang begini ya. Banyak sih cuman. Emang lagi dikumpulin di Bekasi mah muka model begini. Sekarang mah emang lagi dikumpulin sebanyak-banyaknya. Terus udah banyak. Mau dibom. Udah dari mana Lot? Hah? Dari mana? Diri. Sendiri. Gue belum bawa supir. Ya gue mah nggak nanyain Lot. Udah ngopi? Belum. Nah itu. Ketemu. Kopi mah ada, man gulanya kagak, pakai kentut ya. Iya yang penting kental. Kentut kental. Emang kentut bisa diaduk apa? Pakai gula kagak ada kentut. Bolongin dua, tunggingin ngocor. Ini lubangnya itu juga kenceng banget Lot. Cap bendera. Cap bol. Lah iya yang lu suka nyot. Lah kan gua ngenyot bol. Si bola lu jorok ah. Kentut. Kentut. Nyonya. Kentut. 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 Iya. Gua bilangin lu bilangin orang. Dianya budak. Lu. Dia yang budak, orang katain budak. Gua tadi baru nyampe. Ibu-ibu. Bang Madi ya? Iya, Bu. Bang Madi mau nanya, Bang Madi, itu Haji Bolot katanya budeknya beneran apa kagak sih? Gitu. Lu nanya. Hah? Lu nanya. Ibu-ibu. Gue baru nyampe. Bang Madi. Nah, Bang mau nanya Bang, itu Bang Haji Bolot katanya budeknya beneran apa bohongan sih? Lu nanya ibu-ibu. Ibu-ibu nanya gua. Si Madi nanya ibu-ibu. Paling ibu-ibu nanya gua. Lu ketemu ibu-ibu kan? Iya di jalanan. Bang Madi mau nanya itu Bolot budek beneran apa bohong sih? Gitu. Kata gua bohong Bu, dia mah budeknya nyari duit doang kata gua. Ibu jawab. Nah gua yang jawab malah. Nih, ini yang jawab nih. Lu yang budak. Lu yang rapet. Gua kata ibu-ibu, gua yang nanyain. Makanya lo punya kuping korek sama pacul. Hah? Sama pacul korek kulit tuh kuping tuh. Vitamin. Pacul vitamin. Masa vitamin ada yang cap pacul? Mata lu kayak mata barongsai. Bini gue ini Lot. Ini bini lo? Iya, itu gue boleh tukar panci. Bu. Yang gue mau rongsokan. Tuh kata ada yang begini orangnya. Kata Lurah Idris, katanya Bolot suruh nyanyi. Siapa? Kata Lurah Idris. Aja. Lu suruh nyanyi lu. Gua apa aja bisanya lu? Lu. Lama aja lu. Bolot yang nyanyi. Ngomong apa lagi nih, dia bingung. Gua emang gak boleh terlalu banyak bergerak. Lah emang kenapa? Emang lu habis beranak? Buset, yang budek gak boleh banyak bergerak. Ini Lurah Idris. Iya. Pak Lurah Idris. Lurah Idris ngapain nih? Kawinin. Buset, ngawinin ada lenong. Lah royal emang kayak lu. Benar, antara Prigi sama Jombang kan deket banget. Nah iya. Jombang kalau ngawinin sepi. Pelit namanya. Tuh orang kaya. Iya kaya, tempatnya nggak ada kali. Lah Jombang ngawinin sepi. Lah ke tahun 85 watt aja dimatiin. Lah itu besan pada gelagepan kalau lampu dimatiin mah. Ini berarti bukan kawinan. Ngapain? Pesta pernikahan. Emang lain? Lah lain nikah sama kawin mah. Nikah sama kawin lain? Lain. Kalau nikah? Nikah menghadap penghulu dikasih surat neken. Dapat surat kawin. Oh nikah. Iya. Kalau kawin? Kalau kawin masuk ke kamar pakai urat neken. Lain. Ya. Abang juga abang kan saya lagi jadi sama abang kan abang neken urat juga sama saya. Wah, lu mah bukan gua teken, gua jejak. Iya, pesta pernikahan. Oh nikah ya ini mah ya? Nikah itu dengan kata singkatan nikah. NIKAH. Ya, tiap huruf tuh ada artinya. Oh ada artinya? Ya. Kalau N? N, nilai yang utama menghadap penghulu. Ngerti juga budek-budek. I, ikatan suami istri yang harmonis. Iya. K, kalau sudah disaksikan orang banyak berarti sah. Oh iya bener ya. Bener ya bisa. Ya. Boleh diajak kemana-mana dah. Boleh sah. A aja ke kamar udah sah. Udah sah. Sah berarti ya. Nah terakhir H. Hantem terus. Udah sah. H-nya hantem terus. Iya. Lah kayak Ronaldo. Makanya apa juga dengan kata singkatan. Misalnya nama lu lah Bolot. Bolot. Iya, ada singkatannya. Nama itu jelek. Iya. Tapi kalau kita bikin 5 kata adalah bagus. BOLOT, bolot. Ya, bolot. Bo-nya. B-nya. B-nya. B-nya banyak. O. Order. Iya. L. Lawak. Iya. O. Orangnya. Lu ya. T. Tenang aja coy. Ya bang, saya pengen tahu nih bang. Kalau maja dibagi dengan 2 kata. Maja. Maja. Ma. Ma-nya mati. Ja. Ja. Ja-nya jadi. Oh. Matinya jadi lu bakalnya. Biarin not, gua mah taruh mati gak ada setannya. Iya kagak ada setan banci emang. Ada. Ya boleh kalau gitu kita nyanyi ya. Nah nyanyi. Boleh. Menghibur. Lu kan jarang nyanyi lot. Gua boleh. Ya. Lu lihat dulu lu turun nanti banyak. Ngapain? Banyak yang ngerekam dibajak. Bolot sombong banget kan sekarang. Bang, bolot nyanyi bang. Punya duit banyak sombong bolot. Lagi ngitung duit di depan rumah, di depan jalanan, trepet motor, dia lompat. Kata supir kata ojek, "Woi, mau mampus apa lu? Nek ngitung duit tengah-tengah." Dia marah. Lu aja bego nabrak orang budek nggak kena tuh. Ini lagu lu ikut lagu ciptaan gua sendiri ya. Lu kagak bisa, lu mendingan lu pada pulang. Lah tukang tabu suruh pulang gini hari. Martabak. bapak. Lah, ada buntutnya. Deh, gua mau nemuin kawan gua. Oh iya. Mali biasa. Oh, dia di mana sekarang? Mali. Gua mau nemuin. Iya, gua juga pengen ketemu dia di mana sekarang? Mau Mali, sono. Iya, Mali di mana? Oh iya. Karena ini dikit lagi, 3 bulan lagi mau lebaran. Oh. Gua harus nemuin. Oh iya, kalau gitu gua juga mau kesana dah. Sekalian gua minta kerjaan sama dia. Oh gitu. Kali aja bisa sama-sama kita kerja. Iya, saya juga pengen kerja juga. Ya, kita ke rumah Mali yuk. Bini gua ngikut nggak? Jangan. Hah? Jangan. Emang apa? Kenapa sih? Udah ada. Lu rantai aja malu-maluin dia. Emang bini gua bulldog apa? Kagak, udah nggak galak selama buntutnya gua buang. Tapi kan orang juga kan ya. Memedi. Enggak, kalau naik beca kan enak dia yang bawa, kita naik depan. Ya, ayo. Ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lah udah lemes banget, jajan apa? Ah? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Saya doain yang ngejawab salam saya biar panjang umur, biar banyak rezeki. Yang nggak jawabin salam saya doain biar lakinya pada kawin lagi. Tega banget ya. Duh, nasib. Kita kalau ngeliat keluarganya Pak Lurah Idris mah resep banget, rukun banget berumah tangga. Kita punya anak, kita mau bujukin kawin sama si Ahong, kagak mau. Iya Kwan, maunya sama orang Betawi yang punya oplet butut. Kita kan pengen kalau punya mantu yang matanya sipit, punya pabrik. Ah, ya kenapa tega banget ya ah. Kalau gini saya punya laki masih miskin-miskin juga, apa mendingan kita jadi janda aja kali ya. Ah, deh jangan kata Po Haji Tona mulutnya rewel, kita mau biar rewel hatinya baik banget kita mah. Punya laki sebulan kagak kerja masing saya resep. Setahun kagak punya gawean masih saya sayang. Selamanya kagak kerja kita jejak gitu. Tapi yang mahal punya laki lapar. Ini punya laki kemana tahu ya? Bang! Bang? Iya, Bang. Bang! What? Astagfirullahaladzim, orang Inggris apa ya? Bang! Siapa? Siapa-siapa gigi lu sangkut kawat. Bang! Modar kali mali ya. Lu nama ya? Duh, tembak kentutin. Buset, lu nama ya kentut. Ngapa sih? Bang Mali. Gua kata kali punya laki kayak orang-orang cakep. Ceh, punya laki gue lihat dah. Ya, pipinya kayak karet. Pipi boleh jelek, nah, tapi ulegannya nggak nahan lu. Ulegan, bang, ngaca sono bang. Gue masuk umur-umur nggak pernah ngaca. Memang apa? Kaget, tas gua ngaca, kacanya pecah. Ngacanya jangan pakai di kaca toilet, jangan. Di mana? Kacanya di lubang sumur. Terus? Nah, kalau kaget nyebur dah bang. Terus hidup? Nah, mati. Tuh, lu mah sama laki begitu sih. Sifatmu nggak sadar seakan-akan dah. Punya laki ya masih susah-susah juga. Gue pengen punya laki kayak Pak Lurah Idris. Kawin sama dia, cekek bininya bisa lo. Nah kalau gue jadi janda, gue bisa nyari orang perigi baru. Punya laki gue apa sih kurangnya? Hah? Apa kurangnya punya laki gue? Motor nggak punya, mobil apa lagi? Coba. Lah ya emang kagak ada semua. Jalan olahraga yang penting. Apaan orang-orang mah gue pengen punya rumah 2-3, punya kendaraan 2-3, punya motor 2. Ini mah gigi doang numpuk. Taikin gigi ngapa? Gua garot punggel lu. Sama laki gak ada sopan-sopannya, gue heran. Ya, Pengen disopanin sama bini, laki juga mesti sopan sama bini. Bini tanpa laki nggak bisa bahagia. Apa kata? Gua yang ngomong. Gua mau ngajok punya laki malih. Bercerai. Bercerai. Ayo. Lah, ayo. Ayo. Gua sama perempuan, orang Betawi apalagi ini mau dicerain gini hari. Beduk subuh bercerain gua terima. Ayo bercerai. Lah, ayo. Kalau lu gua bercerai, gua kawin lagi sama siapa? Oh, bodoh amat mau kawin sama siapa kek? Dulu gua salah ngomong tuh. Kalau gua bercerai, gua kawin sama siapa? Mati gua nggak laku. Ya pakai belagu bang, lelaki di Perigi Baru model abang sepikul nemu gua nyari. Buset kayak rumput. Apalagi model lu di pasar Ciputat 1003 diobralin. Oh cewek. Sempak. Orang mah bang, hidup bagaimana hidup mau sukses. Contohnya nih Pak Lurah, kenapa dia bisa sukses? Sayang sama bini. Dia hargain perempuan. Bininya cakep. Emang gua? Lu kan. Lah ngapa? Gua kalau katanya. Ketahuan gua jelek ngapa kemarin lu lamar gua? Ngapa lu jadiin bini? Gua mah tadinya bukan ngelamar lu. Mau ngelamar siapa? LP. Siapa? LP Sukaesi, lu yang ngangsrong aja. Ngangsrong emang gigi gua panjang ngangsrong. Udah. Ya, gua juga kalau kagak dipelet kagak jadi. Najis. Apa untungnya melet jablay? Ngomong sembarangan aja lu. Gua katain jablay, jablay mana? Gua kan sama bininya Pelurah tetangga. Lu ngomong sembarangan aja. Lu masih bang tetangga, gua saudara. Saudara? Mencuma kaya gua miskin. Saudara mah ada mirip-miripnya. Bininya Lurah cakep, lu jelek saudara. Ya gua orang sama bininya Lurah jadi misah mak lain bapak. Makanya cowok. Lah jadi lu saudara dari mana? Saudara anjing. Orang mah contoh tuh Pak Lurah. Hidup berumah tangga dari kawin sampai sekarang sukses. Apa resepnya? Tanya orang mah. Makanya dia mah sama bini sayang, dihargain bini, kagak sembarangan. Kemarin gue minta resep sama Ono, salah katanya Bang Mali. Supaya disayang sama bini katanya gampang resepnya. Beli irek. Gue beli irek ya bukan yang kapsul. Yang kayak lem, lengket begini aja. Gue semenjak gue jadi manusia gue belum kenal gituan. Makanya belajar sekolah pendidikan penting. Oh lah kayak abang sekolah aja. Ya biar gue gak sekolah gue galak. Nah coba kalau abang sekolah saya tanya, nih kan Pak Lurah namanya kalau di Jakarta Lurah. Nah iya. Apa artinya Lurah? Hah? Kecil. Ayo gue tanya. Lurah berapa huruf? 5. Hurufnya apa-apa? Lalu nanya sama gue. Ya boleh aja mama. Jangan pakai di mama udah lu. Dia nanya, kalau tahu nanya. Sekarang lu yang tahu artinya lurah apa? Lurah? Iya. Saya mah tahu, lurah itu hurufnya ada berapa? 5 huruf. Iya. Hurufnya apa-apa? R. Terus? U. Terus? L. R, goblok. Jadi deh gue cium nih. Lah lurahnya kagak bisa. L, U, L, A, H. Baca lurah, ada artinya. Udah tahu pakai nanya. Apa artinya pertama? L. Ya. Artinya? Ya. Lubang. Siapa yang gak perlu sama lubang? Anak kecil juga perlu sama lubang. Ini porno nih. Ini yang gak boleh dicontoh nih. Lah, kalau yang dewasa ngomong lubang soal ngejar masalah, anak kecil nggak perlu lubang. Siapa bilang anak kecil nggak perlu lubang? Itu nggak boleh. Bang, bocah baru keluar aja perlu sama lubang. Makanya mesti kalau punya lubang disayang. Yang gede doang perlu sama lubang, yang kecil mah kagak. Bagaimana yang kecil kagak? Perlu lubang apa? Celana kalau kagak ada lubangnya anak kecil bisa dimasukin kakinya. Coba. Dikatain porno. Kalau lawan dong jadi erok dong. Nah, makanya perlu lubang kan anak kecil juga. Iya. Nah. Makanya bapak-bapak besok kalau ada lubang jangan diurung. Lah tanya dulu lubangnya apa? Kalau taksiran bahaya mah urung. Yang penting lubang. Itu L. Itu L U. U undang-undang. Makanya lurah mah ada undang-undang kagak sembarangan. R. R-nya rukun. Jangankan sama bini, sama warga aja harus rukun. A. Agama. Makanya lurah mesti punya agama. Makanya senggangganya agamanya kuat. Kalau lurah yang nggak punya agama itu orang gila. H. Hukum. Lurah tidak sembarangan. Ada hukumnya ditindak kalau salah. Ngapa lo? Besok aku mau sekolah ah. Makanya kagak sembarangan. Itu nama lurah. Lurah. Nama Mali juga ada artinya. Apa artinya? 5 huruf artinya.